Assalamu alaikum warahmatullah. Añára Rohingyaye elóm no forede haçe asé, fura duniyair mazé soledde elóm ín beggín foijjé no ni Allah dile. Ebe fura duniyair mazé solede zeto dhoilla elóm asé, fottekkán elóm foijjé to Allah dile. Tóile zobinor bútore, decór bútore eskul accíl, madarasa accíl, hafezkana accíl, hé, tobolig zade morkos accíl, basai faijjí né? Basai faijjí né? Añára to hoóir, añárattu elóm laibo, hín laibo, uín laibo. Añárattu no accíl de, hon elóm no accíl de. Fottí fara fara madarasa. Fottí fara fara. Dui tin fara bade, dui tin fara bade. Hottóttor madarasa ókkol. Basai faijjó? Na madarasa basai failla, na nize basi failla. Aij foijjonto zodi añára elóm elóm gorí dóile bái ene, añárar golot beci dhoóñr no óibo né? Añárar buzonor mazé yián aiyé de. Kiyólla? Dekí aiccí de decóttun. Añára eskuló foijjí, madarasat giyé, hafzahanat giyé, zeto dhoilla fonná asé, beggínot giyé. Bekkín loi felaiyé laitte. Jánnan uddá loi felaiyé. Ki gorí faijjí elóm di? Elóm di faijjí de gorí ki? Asé né? Onikóttun document, sabut wagaira asé né? Tui dahái no farór zetót, yián nizor gín nizottún luwa foredde mari dóri. Elóm 2 bosór, 1 bosór no foille manúic iman sára no óibo. Be elóm no óibo. Zeto dhoilla fath ókkol asé, beggíne mili zodi 1 bosór mehénnot goille Arkan yián otometik fair. Yián no gorí zodi añára kessú madarasa loi fori táidde óile, kessú hafezhana loi fori táidde óile, kessú eskul loi fori táidde óile, kessú dhakthor loi fori tákidde óile, zobin faiyum, hone loi dibo de añárare? Loi dibo de íba honnúa? Elóm diyaré dec faiyé de, kolomor gutá di decór azadi faiyé de, koumor cánti faiyé de, héndilla duniya yiánor mazé honó rekód asé, honó bái aindóttu dahái faribá né? No faribá. Kiyólla? Elóm di dec no fa, siyasot di dec no fa. Bol, ehónor zobanar mazé bol. Dekó né, Amerikaye fura duniyaire tottara fadde, fadde. Elómdar nái de duniya yiánot. Uggúa Israelore lagai di, fura duniyaire tottara fadde, fura musolmanore mara fadde. Elómdar tarattún nái de. Ó bái ain ól, elómdar hoó de bái ain, hé? Elóm duniyaittú elóm nái de. Uggúa báca, báca Israel. Hé? Aziya taré pawar di fura duniyair musolmanore mara fadde kiyólla? Bol asé de tolla. Elóm loi are ki gorí farer? Elóm loi honó faida di farer? Fura duniyair elóme dua faida di no farer dóile, tuáñr añár elóme faida dibo? Beci bekuffá báfa no óibo né mor bái ain ól? Añár buzonor mazé beci bekuffá báfa óibo yián. 2 bosór anik beggín bori sori eri, zodi dec tuwó dóile, tóile tuáñr elómo házot aibó, tuáñr dhakthoriyó házot aibó, tuáñr masthoriyó házot aibó, tuáñr moloigiri, háfezgiri, mizzigiri, moloigiri, beggín házot aibó. Kiyólla zobin tuáñr boinné de. Zobin sára foriyar háñce háñce elóm foriyare kamiyab ói faribá. Héen hoiyaré zodi koumore buzó dóile, yián tuáñra koumore zulum goródde bái ain ól. Beci boro zulum gorór. 2 bosór elóm no foille koum ibá, Rohingya zat ibá iman sára óibo? Óibo né? Te ehón age añárattún dec lage de bái ain ól. Elóm no foró, no laibo en hoidde no. Bekkín laibo. Kiyólla musolmanor feçottún zodi ói, añárattún elóm beggín laibo. Elome faida dibo de kiyór duara? Elomottún faida faiyum de kiyór duara? Nizor théngor meçir duara. Nizor théngor meçi no tákile tuñí elom zedún foribá forogói. Añára así de zobin yíanor mazé mastor, dhaktor bekkín asé. Dec yíanot ar Ruáingattú mastoró asé, dhaktoró asé, moulovió asé, háfezó asé, mizzió asé, amir sábó asé. Gondaye 5 tiañr dóri ar zonor gulami gorá foredde. Gondaye 5 tiañr dóri ar zonor gulami gorá foredde. Waja cúde only nizor théngor meçi nái de, nizor zobin nái de hétolla. Zodi zobin táito gela, mouloviye madrasat forai faitto, háfeze háfezhanat forai faitto, dhaktore hospitalor mazé sóri faitto. Hé? Yá dhaktor, mastor, moulovi beggín 5 tiañr dóri gorainna, noile 10 tiañr dóri gorainna. Elome faida diye, aró elom elom goródde bái, yián beci afsusor hotá no ni? Zine elom foijjé híine koumor cánti ar kamiyabi no sar, azadi no tuar. Tóile elom loiyaré ar faida gán ki? Monot mazé ikká dua, buzó né bái? Añárattún Ruáingattú elomor hom no lagile, duniyairé tóttara fadde no ni? Bout decóre tóttara far, Bormar hókumotóre tóttara far, Facebook kumpaniré faní ennúa kes gorí. Tóile hoddúr uore tokkat giyé Allah dile añára Ruáingar elomdar ókkol. Tóile tará zaiyaré miledde hár loi, Mog loi, Borma loi miledde. Nizor zator átiyar dóijje de tará loi no miler. Ódode same to same. Zeto dhoilla elom asé, zeto dhoilla elom forer, zeto dhoilla elomdar ókkol asé, beggíne ódode e Mog dhum loi miledde. Nizottú ziba uiththé híbar loi mili honíkka ham gorédde nái. Hone elomdar? Te elomdar, toi hé elom loiyaré añára basi fariyum né bái ainol? Yián onora añárattún báfa gorédde. Elom loi 70-80 bosór fán zulum hái baade laásottún deccán zai, nizor zan zai, nizor zat uddá giyé goi. Tóile elom ola ókkole ki faida goijjé koumolla, zatolla? Te añárar zate elom fore de nizor faidalla, koumolla no. Te yián dekí de yiánolla buli hoiddé. Hoito faida dehódde bái ainó táit fare, kintu añára no dekír. Bas añára only eddúr dekí de, elomdar ókkole e Mog edde Bormar gulamir mazé tákon zat ibá. Koumor faida yián tuadde. Añár zatoré aññí basaiyum, aññí cánti ar kamiyabi aní diyum, mari mori añár zobin añár uwa foribó. Héen hoiyaré hone elomdare no tiya. Tóile elomdar ín dekíle keén lage añárattú? Dhor lage, beci dhor lage. Bormar dec yíanor mazé asé, zar elakar mazé tar militeri, kintu hókumot Bormar. Bout zaga asé Bormar mazé. Toi añára zulumor cíkar ói baade, jenosaidor cíkar ói baade, tarfore añárattún Bormar gulami gorá foribó, Mogor gulami gorá foribó. Te héndilla elom ín keén goittó? Bái, ene óla añáre ekka buzái do na. Héndilla elom keén goittám? Elom elom gorí aré uñtu zobin ne Moge loi felok. Baade elom elom gorí aré añára fori ar háñci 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 zase zindigi am félai di. Allar Rosule yián hoónne? Duniyabi elom loi foloi bóle no óibo to. Allar Rosule ki hoór yián saá foredde añárattún. Ehón añárattú Arkanor zobinor mazé jihad foros óiye, boro boro alom ókkole fotowa der. Fóros no goríyaré añára zodi elóm loi fori táidde óile báiyain, Allar hókum maninné, Allar hókum manidde éçe bútore asé né, yían saá foredde. Bos Kuran hádisot zodi ezazot dedde óile yían goró goi, osubida nái. Yían ezazot der héen hoiyaré honó báiyain, honó alem ókkol dokumentor sáte aiyó añárar muúntu sai. Hon Kuranor ayat, hon hádisor mazé asé dé. Dokument nalai do. Tóile nizam mari dekún. Te ehón boro boro alem ókkole hoódde, ehón jihad foros óiye, añárattún jihad goró. Te jihad gorí faribó dé hítararé zodi añára elómot rakí didde óile, Allar foros mana óil né báiyain, buzonot ikká aiyé dé riba.